Abavugi aba nibagira ngu buri muvugi wa takisi na ba kondakita bakaba nibashashura 2000 buri izooba ezaburize amaisho aha izooba ry'okubagana bwanyima y'obwire buraingwa. Aba eizooba rya nyimwabazyo batayayiire ofiisi za munisiparite barikwenda ngu batunge oburingaaniza aha sente zaabo ezaariirwe ogaitsireho n'okutunga emotoka yaabo eyatwire aha pooriisi okumara emyezi eshatu bwanyima y'okubarukaho kw'obutaikirizana ahagati y'abeebembezi baabo. Hariho Kamugisha Moses niwe twabariire milioni 96 na meezi ezarengaho. Arthur Mucunguzi, nyowe ebyangye biine obuhame. Ripooti oku erikugamba, negamba ngu milioni 804 zikakoresibwa kubi tiziine mbaririra, tiziine accountability. Mbwenu akakiiko akabaire kariho akabaire nikatwara emirimo ya union omu maisho nikajunanizibwa okuteeka omu buteeka okuronda esente ezo kakazigarura akawunti. Aba nibagaruka bashoboorora oku abeebembezi b'ekibiina eki bataragyendeire aha mateeka agarikubaikiriza okutegyeka yuniyoni yaabo ekyabareeteire ebintu byabagwa omu mikono. Tukafunaho okwetomboita kuruga omuri abavugi ba taxi, ba conductors na na ba owners kuruga omuri Ishaka bakwetomboitira akakiiko kebebeirwe chairman aka union. Abavugi aba nabo nibashoboorora oku babaire barikutwarizibwa kubi ngu nangwa n'abamwe bakaba nibahika n'aha kuteerwa enkoni. Twaba turikunywa obwire buraingwa, aha muheru gw'omwaka ogura risiiti tibakuha sente, aha saaha y'aha muheru okyenda kugamba ngu waagira amaryo bakucuruka bakuteera, twine famire bakuteerera ahagati y'enguuto nk'aho. Obusente bakaba nibagaba bukye obumwe bakagaba obukye bukye kuba 20,000 bongyeraho ziba abiri. Bwanyima y'abeebembezi ba Bushenyi kumara kushutama omu nshonga z'abavugi ba za takisi, Barugireyo baabakwatsa emotoka yaabo omu butongore eyaabaire emazire obwire aha pooriisi. Ninshemererwa munonga munonga n'okuteera engaro na n'okusiima ba dureeva bangye boona omu siteegi zoona ishatu okureeba ngu boona bakwataganisiize hamwe itwe twarwanisa omuzigu ogu abatwibire sente zaitu nyingi, Chairman Ovarolo yaanagamba. Nitukora sente zaitu zitwarwa bakama baitu kwonka aha muheru gwazo titukumanya ahu zirikuza. Mbwenu eri izooba ninga shi ebiro 11 eby'okwikumi n'ebiri 2025 tukapakinga drone ei twabaire nitutahizibwamu twena ahabw'obutaikirizana kumanya accountability y'esente ezi twagiguzire n'oku turi. Chairman omusya ou abavugi batooraine kubajwekyera Abahamisiriize oku arikuza kukora kyona ekirikubaasika okureebeka ngu buri omwe yaatunga oburingaaniza aha sente zaabo eza buri z'amaisho. Ensonga y'okubanza turi nk'abaagimara ey'emotoka hati twasigaza esente zaitu. Aba driver nibabanza miriyoni 186 na n'obusente oburikugwamu kandi esente ezo zikatwarwa Mucunguzi Asa na na Muhammad Lukwago. Ku twagyerizeho okugamba na Mucunguzi Arthur enyimaho, Obu barikwetomboitera aha nshonga z'okurya sente z'abavugi ba takisi, akatushoboororera oku hatariho muntu weena arikubanja ngu buri omwe akafuna esente ze ezi yaabaire naabanja. Sente ezi barikugamba ahabw'okuba twine siteegi, buri siteegi eine orukiiko rwayo kandi orukiiko rw'abantu omwenda, so esente zaabo bakazibagana. So ku hakuba hariho issue egyo tinkahamya ngu niyo ereetsire ebizibu ebyo nayo yaatumire abantu ababaire batari ba memba kuhandiika then kanso ekagyendera Ahari ekyo, ezo ku zaakubaire ziri enshonga za siteegi eri emwe, zikaba addressed by union, tuhure enshonga yaabo kandi tugimare. Aha biro bibiri by'Okw'okubanza omu mwaka ogu, hakabaho obutaikirizana ahagati y'abavugi ba takisi n'abeebembezi baabo ahi twareebiire emotoka erikwokyebwa omuriro. Gashakwa Olivia Nasasira omuri Bushenyi.